RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 9, a neu 32 pan 38 ciang. Amaute a paikhiat khit uh ciangin mi pawlkhat in dawi vei-a a pau thei lo mi khat Jesu kiangah a paipih uh hi. Dawi a hawlkhiat khit ciangin a pau thei lo mipa a pau thei pah hi. Mihonpite in lamdang sa mahmah uh a, Israel gam sungah hih bang thu kimu ngei nai lo hi, a ci uh hi. Ahi zongin Farisee-te in, amah in dawite a ukpa suangin dawite a hawlkhia ahi hi, a ci uh hi. Tua khit ciangin khuapi le khuaneute khempeuh ah Jesu pai kawikawi a, a kikhopna innte uh ah vantung gam lungdamna thu tangko-in natna satna namkim a damsak hi. Amah in mihonpite a cing om lo tuuhonte bangin bel ding nei loin lungkhamin a om uh a muh ciangin hehpihhuai a sa hi. Tua ciangin amah in a nungzuite kiangah, buh at ding tampi om hi. Ahi zongin a sem mi a tawm hi. Tua ahih manin buh at ding mi tampi hong sawl nadingin lo nei Topa kiangah thu na ngen un, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Jesu Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni-a i zak Lungdamna Lai Siangtho in Mate sung pan hi a, a lian 9, a neu 32 pan 38 ahi hi. Hih lai munah bang kimu hiam cih leh Topa Jesu in ah Pasian thu tangko in paina mun khatah mipite in ah dawi vei-a a pau thei lo khat ama kiang paipih in, Topa Jesu in damna a piakna le Topa Jesu in a mihonpite a muh tak ciangin a cing om lo tuuhonte bangin bel ding nei loin lungkhamin omna a muh tak ciangin hehpihhuai a sakna thu i za hi. Hih lai munah Topa Jesu in ah dawi vei mi khat a pau thei lo hi a, tua a pau thei lo pa dinmun et tak ciangin ah amah in ah ama i nuntakna sungah a kitangsapnate hi zongin, ama lunggulhnate hi zongin, ama i lungnopnate om le zong mite tungah a gen thei lo dinmun, mite theih dingin ah a pulak thei lo dinmun ahih manin, hih a pau thei lo pa i dinmun eite bang phawksak hiam cih leh, mawhna in hong bawlsiat tak ciang eite in ah i nuntakna pen nuntakna gimnamtui nawn lo in ah lungkiatna, lungkhamna tuamtuamte tawh i kidemna lim hong lak hi. Tham lo in amah pen dawi vei ahih manin mihonpite tawh omkhawm thei lo a, amah uaktang om in ah amah i nuntakna pen khasiathuai a, hehpihhuai mahmah hi. Mite in amah don loin om hangin ah Topa Jesu in ah amah kiang paipih tak ciangin amah in ah mite i muhnate, mite i ama tungah a ngaihsutnate sangin ama i nuntakna Topa Jesu in don zaw ahih manin amah in ah tua mipa kiang panin ah dawi hawlkhia in, hawlkhia khit tak ciangin ah amah pen pau thei pah in Pasian a phat hi. Tua bangin ah na lamdang bawl tak ciangin ah mihonpi tampite in ah lamdang sa in Israel gamah Pasian in hih bang thu lamdang hong musak hi ci-in ah Pasian phat uh hi. Ahi hangin ah a lamdang khat ah bang om hiam cih leh Farisee-te in ah hih Topa Jesu i na lamdang bawl a muh tak ciangin amaute in ah hazatnate tawh ahi zongin lungsimte nei ahih manin Topa Jesu na lamdang pen bangin a gensan hiam cih leh amah in dawite a ukpa suangin dawite a hawlkhia ahi hi ci-in ah na gensan hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah tua genna thu dawng kik loin amah in ah mun tuamtuam ah pai kualkual in khuapi khuaneute ah lungdamna thu tangko in ah mite kisapnate na panpih hi. Eite nuntakna sung khatvei ciangin ah Pasian thugennate zong, nasepnate zong in ah i neih tak ciangin, khatvei ciangin ah mite lakah khat pawlkhatte mah mete nasepnate hong sang thei lo banah hong gensia, a tamzaw hazatnate tua zongin hong pai, hong piang thei a, i za thei zel ding hi. Tua hun tak ciang eite in ah i nan loh ding, tua bangin ah mi hazatnate eite in ah thusim loin, awlmawh loin eite in sep ding bawl dingte i sep veve ding tuni Topa in ah hong hilh hi. Bang hang hiam cih leh amau kammalte mah i et tak ciangin dawite a ukpa suangin dawite hawlkhia hi. Dawi in ah amah le amah pen kihawlkhia ngei lo ding a, ahi hangin ah amau i zuau thugenna teng, amau i kammal tawh kithei lel ahih manin Topa Jesu in ah dawn dingin zong ngaihsun loin amah in ah Pasian thu tangko in pai kawikawi hi. Tua pai kawikawina mi tampite in ah Pasian thu lunggulh in ahi hangin ah amau pen a cing om lo tuuhonte tawh kibang sa in, amah in ah hehpih huai sa in ah amaute thu tampi a gen banah a nungzuite kiangah zong thunget ding na hanthawn lai hi. Nasep ding tampi om hi, ahi hangin ah a sem a bawl tawm hi. Tua ahih man lo neipa kiangah nasemte hong sawl nading a thu ngen un, ci-in ah Topa Jesu in a vaikhak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu hun lai-in zong nasem ding, Pasian thu tangko dingte i et tak ciangin Farisee-te, Sadducee-te, Lai Siangtho siamte, biakna lamah thuneite hi napi in ah amaute in ah Pasian deihna banga gamtat ding sangin ah amau upmawhna, amau ut banga gamtatnate tawh om ahih manin sep ding bawl dingte amaute in ah thei loin, ahi hangin ah amaute in ah a nasem bangin ah kineih tak ciang Topa Jesu in ah tuate muh tak ciangin sep ding bawl ding om hi, ahi hangin ah a sem ding tawm hi, a sem taktak tawm hi, ci-in ah a nungzuite kiangah a theisak mah bangin thunget ding a hanthawn mah bangin ei nuntakna sungah zong eite in ah Topa Jesu i lungdamna thu, eite in ah tuisawpna sacramentu tawh i sang khit tak ciangin eite zong pen vaipuakte i nei a, eite in ah mite bangin mite mai-ah eite in ah kam tawh ei zongin ah lungdamna thu tangko nadingte eite in ah dinmun i ngah kei phial zong, i nei kei phial zongin ah eite in i omna munmun ah i mai vaipuakte, Khristian thuzui khat, Pasian tanu tapa khat ihnate, Pasian thukhamte zuihnate zongin, pawlpi thukhamte zuihnate tua hi zongin ei mai in i omna munmun, i paipaina munah eite in ah gamtatna nuntakna in ah gamtatna tawh eite in ah Pasian thu tangkona hi pah hi. Tua ahih manin ah eite nuntakna sungah zong kim le pam ah Pasian thu le la thei nai lo, a za nai lo zong tampi om ding a, a thei khin a za khinte om ding a, tuate zong pen a kicing a thei nuam, a bucing a thei nuamte zong om ding hi. Tua tak ciangin ah eite in ah thuzuite hihna tawh kituak in ah eite in ah, eite lam panin ah eite in ah i thei zahzah in ah upna thute ah zong a thei nuamte, a thei sawmsawm nuamte, a kicing a thei nuamte tungah zong eite in ah i om thei ding, ei mahmah zong Pasian thu le la tawh i kidim ding pen thupi hi. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna sungah dawi mangpa zetna pen om a, eite i nuntakna sungah thupha ahi zongin ah, Pasian tangkona ahi zongin ah, nasep silbawlnate ah eite in ah dawi mangpa zetnate tungtawnin hazatnate tawh mite tung pan tuni Topa Jesu in ah dawi hawlkhiat tak ciangin ah dawite a ukpa, a suangpa, dawite a ukpa min suangin ah dawite hawlkhia hi ci-in ah tua mah tawh kibang kammalte, ngaihsutnate zong i tuak kha ding hi. Ahi hangin eite pen tuate thudon loin, awlmawh loin, heh loin, eite in ah i sep ding i bawl dingte, i Khristian nuntakna sungah i gamtatnate tawh eite in ah Pasian thu le late i paipaina munah eite in ah i nuntakpih ding pen thupi zaw hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i thunget ahi, a nungzuite kiangah a cial ahi, nasem ding lo neipa kiangah thu hong sawl nading a tampi, thu tampi na ngen un, tampi nasep a bawl ding tampi hong pai theih nadingin ah thu na ngen un, ci-in ah Topa Jesu in ah hong sawl mah bangin tuni eite zong mimal khat ciat zong Pasian nasem ding a, eite in ah tuisawpna tungtawnin ah Pasian tanu tapa hihnate tawh eite in ah vaipuak i nei hi. Tua ahih manin ah i vaipuakte eite in ah zo in, eite i deihna banga, eite upmawhna banga gamtatna nuntaknate sangin Pasian deihna, pawlpi deihnate nisimin phawkin, nisimin ah a nuntakpih zo tanu tapa Ki-itna, itna zungpi in kigawmna pumkhat suahna, kipumpiakna sihna za in a thahat. meikuang lian pen bang hi a, a nuntakna hong piak zah dong a hong it Topa'n a pumpi nisimin hong pia hi. Jesu hong laihna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlgi ten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Eite pumkhat suan a dingin Jesu in a pumpi tawh leitung bei dong hong ompih tawntung ding ci. Tua pumpi i san ciangin ah amah tawh pumkhat i suak a, tua thupha eite Pasian in hong itna lahna hi. Jesu hong laihna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlgi ten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Eite pumkhat suan a dingin Jesu in a pumpi tawh leitung bei dong hong ompih tawntung ding ci. Tua pumpi san ciangin ah amah tawh pumkhat i suak a, tua thupha eite Pasian in hong itna lahna hi. Jesu hong laihna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlgi ten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Jesu hong laihna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlgi ten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Innkuan nuntakzia cih thulu nuai-ah tuni i kikup dingin ah, nute le tate kizopna ah nasepzia cih thulu neu khat tawh tawmkha kikumkhawm dih ni. Innkuan sungah sep ding a kisamte ama khut mahmah tawh sep hong kul ciangin, zi le nu hoih in zaneuna bangin tuat loin a sep ding peuh maitai taka sep ding thupi mahmah hi. I nuntakna ah na tawmno bek sep ding le ei nopsakna bek tawh hun beisak ding hi lo hi. Mi kim in i dinmun ciat pan khantohna i neih theih nading Topa Pasian in thahatna hong guan ciat hi. Nasepna in samsiatna hi lo a, Pasian kiang pan hong pai thupha hizaw hi. Topa in a hoih mahmah, a hoih penpen Eden huan a kem a cing dingin Adam le Eva nasep guan hi. Topa Pasian mahmah in zong ni khat pan ni guk dong na a sep khit ciangin tawlnga hi, na ci hi. Topa i patkhiat nasepna ah a thupi zia tanote hilh ding kisam mahmah hi. A mangthang dektak dingte adingin man a nei mi ahihna tawh Pasian vang a tangsak semsem i suah theih nadingin vantung pan eite nasem dingin hong sawl ahi hi. Tua ahih manin nute in tanote a tha le a khutte uh a tangzang lai hong huh theih dingin hilh ding kisam mahmah hi. Nasep i manphatnate le nasep a pi muh theih nadingin lunglutsakin thasanin na i sepsak ding thupi hi. Naupangte hun awng tam a neih uh leh zetna tam pah hi a, na tawm bek sepnopna le thadahnate in siathuaina hong puak ahihna nute in tanote i theihsak ding thupi hi. Tua banah guh le tang a thahat nadingin naupangte nasep theih nading zonsak ding zong thupi hi. Nute in tanote gimlua kha ding ci-in nakpi a a thasan ding kisamsa lo hi. Tanote puak ding uh a kilawm vangikte nute pate in pua uh hi. Naksep luat pen hoih lo mah a, ahi zongin sem lo a omna lauhuai zaw lai hi. Nute in tanote cidam nadingin a sahuih a sazangte a khauh nading pumpi kilok nanga nasep guat ding kisam mahmah hi. Khristian nupite in a tate kima a lauhuainate phawk baih ding thupi a, amah mah a siangtho takin a kikep ding zong thupi hi. Pasian kammal tawh a lungsim le a gamtatnate kikemin a tavuan zawh ding thupi hi. Naupangte in thu phawk baih mahmah uh a, lungduaina, itna, awging le amau lungsunga itna le ngaihna a halkeu, lungtomna le hehna kammalte khen thei mahmah uh hi. Khristian taktak nupite in sepna, hihna le muhdahna tawh amau kiang panin a tate uh hawlkhia lo ding hi. Hanna le phunna tawh a na kidawng den inn sungah tanote in tua mun ngai lo ahih manin tano tampi takin zusai khawng le a dang gualnop bawlna khawngte ah hehnepna le lungnopna in zangzaw uh hi. Tua bang hunah nute a pil mahmah ding uh kisam hi. Donsiam lohna le hansan gawmna tawh tanote siazaw thei hi. Nu zong amah le amah limtaka kikem dinga, tano in a dokik theih nading bangmah hih loh ding ahi hi. Hang lualua sa-in bangmah sawl lo ding hi. Awnem le awkhum zatna tawh metna tamzaw hi. Jesu kiang a tun theih nading lampi ah a tano a pattah ding kisam mahmah hi. Khristian pil khat ahih leh nu in a tano ukcip lo ding hi. Galpa ahi dawimangpa in a zawh loh nadingin deihtakin thu ngetsak ding hi. Thu a nget kawmin khalam a puah phapha ahih lam a phawk ding kisam mahmah hi. Ama sunga na a sem vangliatna mah in a tano sungah zong na sem ahih lam a muh ding kisam hi. Hong migi zaw in thu hong mang zaw hi. Gal kizo ta hi. A lungduaina, a migitna le a kampau kidopnate in a nasepna hong zo hi. Nute in tanote i makaih siamna hang le i thungetsakna hangin i tanote hong hoihin hong picing ding hi. A za ngai mimal kim ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam hi. Jesu Topa a nuntak lai-in nungzuipi 12 tungtawnin a pawlpi lam hi lutang ding Petru a telkhia hi. A kip tawntung ding pawlpi lam zong henna le pelna van kong tawh pia. Hell khua kongkhak pen zo lo ding, Topa'n thuciam zo. Topa kammal kip tawntung ding, van le lei mangthang zongin a thuciamna kip ding hi. A umte nuntakna suangpi, a nial mite kisiatna suangpi, vangam tunna ding a siangtho Catholic pawlpi. cidamna tawh kisai ciaptehhuai thu tuamtuamte ngai ni. RVA Tedim tongluan a za a ngai u le naute, cidamna cih thulu nuai panin ah viptepna i lauhuaina thu tawmkhat hong gen ning. Tuhun khangnote lakah viptepna pen a kizang mahmah khat hi a, viptep leng kilawm zaw deuh, style zaw cih khatin kigen uh a, khangnote bek hi loin sang naupangte sungah zong lang mahmah hi. Kum cing nai lo, tan 4 tan 5 gualte pawl in zong zang sim thei uh hi. Zazial, cigarette a tep hi lo aih teh, bangmah ci ken teh, a khu bek kidik hi. Ka tei a pa loin cancer piang zo ken teh ci uh a, lungnuam tak le kihoihsak theihna peuhin kitep hi. Doctor-te khat in a genna ah, hih a tunga ngaihsutna pen a lang bek man a, a lang pen cidam nading hong susia ding a lauhuai hi ci hi. A kitel zaw dingin ah hong genkhia ning. Khatna, vip a khu i cih pen tuikhu hi lo hi. Mi a tamzaw upmawh pen vip set sunga a tui pen lumsak leng tuikhu bangin a khu hong paikhia hi cih kimu hi. Khial hi. A pusuak khiat pen aerosol a kici dadu vuite hi. Tua sungah bangteng kihel hiam cihleh nicotine a cih zatep sunga a kisuai thei dat khat kihel hi ci hi. Vip pawlkhatte ah zatep bung khat ai phial bang nicotine dat kihel hi. Volatile organic compounds a kici a khu paibaih organic dat kigawm heavy metals kuai pen sasak leng nickel, tamphiu, datkhete a khu sungah kihel a, a tuap sungah tung hi. A namtui theihtheih nadinga a kihel ahi dadu nek theih vante ah a kihel teh, a nawngkai loh hang tuapin a hupkhak teh lauhuai mahmah hi. Nihna, i tuap bang danin hong susia hiam? Vip a tepte tuap pen buaina nam nih om hi. A namtuisak ahi diacetyl dat hangin a tuap sunga a huihpaina neute bawkin a neusak hi. Huihpainate kisiasak suak thei hi. Tua danin kisia suak le zatui zaha tawh kibawl thei nawn lo hi. Tuate pen vip hangin nasiatakin a tuap a bawk hi. Gim ding, a awm nading, huih dik hamsa ding cihte thakhat thu in i thuak thei a, i nuntakna zong beilawh thei hi. Thumna, i khuak khantoh nading zong susia thei hi. Mi khat i khuak pen kum 20 le kum 5 ciang dong khangto thei lai hi. Vip sunga a kihel nicotine pen khangnote i khuak cell-te kizopnate nawngkaisak hi. Ciapteh theihnate kiamsak hi. Lunglut takin nasem thei lo, sintom hehbaih in lungsim dai lo a, lunghimawh takin omsak thei hi. A lina, zatepna khawl nading vip tep kul hiam? Zatep pen mei tawh i hal hangin kataya tawh gu a kihel a khu 7000 val pusuak khia hi. Vip tepna in zatep sang bel a khauh loh a cih bel hi mah hi. Tawm lauhuai lo cihna bek hi. Ahi hang a buaina khatah zatep kidop manin vip zangin a nihin zangkhawm kha thei hi. Tua pen cidam nading a zah nih bangin lauhuaisak mahmah hi. Hih vip tepna tawh kisai theihhuai thute hih zah ci phot ni, ka lungdam. Nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. Amen.